Puila bukharamani borokno manma karile ongo kubuino. Aboge asukbo kebono bilip tato nidi. Asukbo kebono ta hamjak sidi. Asukbo keboni thani asam tato nidi. Tang Himalaya asamungbo tonima kaisa salchanono gobangma teptori mano. Bilip tonima kaisa haya keba poitojama kaisa. Bukhano supai kalangjagi thangke hingkai hajarta kok soi kok sapano afruke mungsa kokno soi ongjagiyang mithango. Khairokma haya keba maya jama sana thangke onek hamya manai. Na tongnareo kaham tongnani na tongnareo bono poknani. Wati wayake saimaya thango satibo jaga kichik tong. Amtino hamya jara haya kebo saimaya saboni bukha tamu wansuk jaktong. Joralai slaijagai thango langma bai baksa. Langma slaijagai thango sinimung bai baksa. Sinimung slaijagai thango shakni borok bai baksa. Hingke shakni borok le slaijagai thango jora bai baksa se. Amti borok no se bilip toni di hayake ba puito chadi. Je nono dukho riwoi shakno chaya hane wansuk nai. Amti khoroksano hamjak maridi je borok ni bisingo sapung hopung nono kemajak nani kiri jaknai. Nung bai kok masaya hangkai nono nugya hangkai naitu gui beranai. O sangsani jotoni selai tepto samum mokoni buskangni sakni hane wansuk mani borok no selai jagai thangmani nukmani. O sangsani jotoni selai kirima singsa mandi engkha dalar hamjakma. Japro saimaya khoni sini kaisa relation kaham no tongo. Fia japro buji mankha afruke hamjakma kamaisi thango. Ao angbo tabule selaijagai thangka tabule je borok ano muitu tongnai angbo bono muitu naraknai.